Ko Paul Fusinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama ko ia angamaheni ʻo e uike. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ke lava ke manatuʻi e ngaahi meʻa ko ia naʻe fai ki ai ʻa e sio mo e teuteu ko ia ki heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Pea ke tāpuekina foki ʻa kimoutolu ke lava ke tau feongoʻaki ʻi he ngaahi fetalanoaʻaki ko ia ʻe fai ʻi he pongipongi ni. ʻI he ʻaho ni pe ko e uike ni ʻoku ʻomai ʻe he Siasi ke hoko atu ʻetau ako ko ia ki he tohi ʻa Mōsaia. Pea ʻoku tau talanoa ʻi he vahe Mōsaia vahe 7 ki he vahe ko ia hono 10. Pea koeʻuhi ʻe hoko mai e Lautohi Faka-Sāpate ʻi he uike kahaʻu, ʻoku ou fakakaukau ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e vahe ko eni ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e anga ko ia ʻo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e kau Nīfai, mo e ngaahi fefonongaʻaki naʻa nau fai ʻi he taimi ko eni. Koeʻuhi he ʻoku lahi ʻa e ngaahi talanoa te tau hoko atu ki ai ʻi he uike kahaʻu. Pea kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e puipuituʻa pe ko e tuʻunga fakahisitōlia pe ko e context ko ia te u talanoa ki ai, ʻoku ou tui ʻi he uike kahaʻu, ʻa ia ko e uike ko e Lautohi Faka-Sāpate ʻo hoko atu ki he ʻosi ʻa e tohi ʻa Mōsaia, ʻe lava ke puputuʻu, pea fihi, pea taʻemahino ʻa e fakakaukau ʻa e tokolahi ʻo fekauʻaki mo e ngaahi talanoa ko ia ʻi he tohi ʻa Mōsaia. Ko e fakakaukau ia ʻi he talateu ko ia ʻo ʻetau fetalanoaʻaki he pongipongi ni. Pea ʻoku ou hanga leva ʻo ʻomai ha mape ke tokoni ia ʻi he taimi te tau fetalanoaʻaki ai, ke meimei ke tohoakiʻi mai ʻetau fakakaukau ki he tuʻunga ko ia mo e ngaahi kolo mo e fefonongaʻaki ko eni naʻe fai ʻe he kau Nīfai. Ko e mape ko eni ʻoku ui ia ʻe he kau tangata scholar ko e internal map. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke holi e kau tangata ko eni pe te nau feinga pe fekumi ke nau hanga tokua ʻo mapeʻi ʻa e ngaahi feituʻu ko eni ʻi he tuʻu ko ia ʻa ʻAmelika ni ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi fakatotolo ko ia ʻoku nau fai, he anga ko ia ʻenau maʻu ʻa e ngaahi kolo mo e ngaahi meʻa ko ia ʻi he kuonga ko eni. Ko e mape ia ko eni, ʻoku ʻomai ʻe he kau tangata scholar ʻo fakatatau ki he ngaahi fakamatala ko ia ʻi he Tohi ʻa Molomona, ke lava ke tohoakiʻi pē ʻetau fakakaukau, pea tokoniʻi kitautolu ke tau meimei ʻiloʻi e ngaahi feituʻu naʻe fai ki ai ʻa e talanoa. ʻI he taimi ko ia naʻe tūʻuta mai ai ko ia ʻa Līhai mo hono kiʻi fāmili ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa, naʻe ui e feituʻu ko ia naʻa nau nofo ai ko e fonua ʻo e ʻUluaki Tofiʻa. ʻA ia ʻoku ʻasi atu, ʻikai ke u maʻu lelei pe ʻoku ke sio mai ki he kiʻi hangē ha kiʻi laʻi mā ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo saati. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke meʻa mai ki ai, ko ena ʻoku tuʻu ʻi he tafaʻaki toʻohema ko ia ʻo e kolo ko ia ko Nīfai ko ena ʻoku tohiʻi atu ʻi he mape. Pea ʻi heʻenau nofo ko ia ʻi he kolo ko e fonua ko ia honau ʻuluaki fonua ko ia honau tofiʻa, pe ko e first inheritance ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi he mape. Pea he taimi ko ia naʻe mālōlō ai ko ia ʻa Līhai, pea mavaeua ko ia ʻene fānau mo e niʻihi kotoa pē naʻe ʻi he fononga ko eni. Naʻe haʻu leva ʻa Nīfai mo e kau Nīfai ʻo nau langa leva ʻa e kolo ko ia ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape ko Nīfai. ʻO nau nofoʻi leva ʻa Nīfai mo e kiʻi kolo ko ia ʻi he fakatokelau ʻo Nīfai, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Sailome. Naʻa nau nofoʻi leva ia ʻe Nīfai pea mo hono kakai. Pea naʻa nau nofo ai ʻo aʻu ki he taʻu 200 BC, pea naʻe fakakaukau leva ʻa e tangata ko Mōsaia, ʻoku ʻiloa ko Mōsaia hono ʻUluaki. Naʻe fakakaukau e tangata ko eni, mo e niʻihi naʻa nau loto ke nau muimui ʻi he tangata ko eni, pea fekauʻi ʻe he ʻOtua kinautolu ke nau hola mei Nīfai. Pea naʻe tataki mai kinautolu ʻe he ʻOtua mei Nīfai, ʻo ʻomai nautolu ia ki he kolo ʻoku ui ko Seilahemala. Pea te u hanga ʻo feinga ke ʻasi atu ʻi he mape. Nau ʻalu hifo mei Nīfai, ʻalu hifo ki lalo, ki Seilahemala, pe ko Zarahemla ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape. ʻI he taimi ko ē naʻa nau aʻu mai ai ko ē ki Seilahemala ʻa Mōsaia ʻUluaki, kuo ʻosi ʻi ai e kakai ia ʻi he kolo ko eni. Pea naʻe ui kinautolu ko e kakai ʻo Seilahemala, ka ko e hako kinautolu ʻo e tangata ko ia ko Muleki, ʻa ia naʻe tataki mai ʻe he ʻOtua ʻi he taimi ko ia naʻe fakaʻauha ai ʻe Pāpilone ʻa Selusalema ʻi he 598 kimuʻa pea ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau lau he hisitōlia, naʻe ʻave pōpula ai ʻa Setikia pe ko Setekaia ʻe he kau Pāpilone, ka nau hanga leva ʻo ʻomai ʻa Muleki pea mo e kakai naʻe muimui ko ē ʻiate ia, ʻo nau hanga leva ʻo ʻomai nautolu ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Ko e kakai ia naʻe ʻalu atu ko ia ʻa Mōsaia ʻUluaki, ʻoku nau ʻosi nofoʻi ʻe nautolu ia ʻa e kolo ko ia ko Seilahemala. Pea naʻe hanga leva ʻe he kakai ko eni ʻo Seilahemala, pea mo e kau Nīfai ko ē naʻe ʻalu atu mo Mōsaia hono ʻUluaki, ʻo fokotuʻu ʻa Mōsaia ʻUluaki ke hoko ko honau tuʻi. Pea ʻi he taimi ko ia naʻe pekia ai ko ia Mōsaia ʻUluaki, naʻe hoko hake leva ʻa Penisimani ʻa hono foha, ʻo fetongi ʻa Mōsaia ʻUluaki, ʻa ia naʻa tau situʻa mai mei ai ʻi he vahe Mōsaia hono vahe ko ia hono ono. Lolotonga ko ia tuʻi ko ia ʻa Penisimani, naʻe fakakaukau leva ha kau tangata ke nau mavahe mai mei Seilahemala. Pea nau haʻu tokua ke nau fekumi mai ki honau kāinga ko ia naʻe kei nofo ko ia ʻi Nīfai. Manatuʻi naʻe ʻalu ʻa Mōsaia ʻUluaki mo ha niʻihi pē, kae nofo pē toenga ia ʻi Nīfai. Pea nau loto leva ke nau toe haʻu mei Seilahemala, nau ʻalu hake ki ʻolunga. ʻUhinga ʻeku talanoa ko ē ʻalu hake ki ʻolunga, ko hono ʻuhinga ko e elevation. Naʻe māʻolunga ange feituʻu naʻe tuʻu ʻa Nīfai ʻi Seilahemala. Pea nau haʻu ko ia, nau aʻu mai ko ia ʻo fakaofiofi mai ko ia ki he kolo ko ia ko Sailome. Naʻe fai leva ʻa e fekeʻikeʻi ʻi he kiʻi kulupu ko eni. Ko hono ʻuhinga naʻe loto ha niʻihi tokua ke nau fai pē ha aleapau mo e kau Leimana ko ia kuo nau nofo ʻi he kolo ko ia Nīfai pea mo Sailome, ke fai tokua ha alea mo kinautolu, pe ko e treaty mo kinautolu, ke nau nofo ai. Pea taimi ko ē naʻe hoko ai ʻenau fekeʻikeʻi ko eni ʻa e kulupu ko eni, naʻe hoko ai ʻenau fetauʻaki ʻo mate ai e tokolahi. Pea toe pē tokua ʻa e toko 50. Pea toe foki mai leva e kulupu ia ko eni ki Seilahemala. Naʻe kau ʻa e tangata ko Sēnifi ʻi he taha ko ia ʻo e kulupu ko ia naʻe haʻu mei Seilahemala. Pea taimi naʻa nau foki atu ko ia ki Seilahemala, naʻe hanga leva ʻe Sēnifi ʻo talaange ki he kakai, pea naʻa ne hanga ʻo malangaʻi pea fakamafola ki he kakai ʻE lava pē ke nau nofo fakataha mo e kau Leimana. ʻOku ʻi ai pē kakai lelei ia ʻi he kau Leimana. Pea naʻe toe hanga leva ʻe Sēnifi ʻo toe uki ha niʻihi ke nau toe foki mai ki he fonua ko ia ʻenau ngaahi tamai. ʻA ia ko e kolo ko Nīfai, mo e kolo ko ia ko Sailome. Pea ʻi he taimi naʻa nau foki mai ai ko ia hono tuʻo ua, mei Seilahemala ki Nīfai. Heʻenau aʻu mai ko ē ki he kolo ko ia ko Nīfai, ʻoku ʻi he lolotonga ʻi he tuʻa ʻā ʻo e kolo ia, ʻa e tuʻi ko ia ko Leimana, mo ʻene kau tangata leʻo. Naʻa nau hanga leva ʻo puke atu ʻa Sēnifi, pea mo e toko hono tehina ʻe toko tolu. Naʻa nau haʻu foki. Pea ko ʻenau ʻalu atu ko ia ko ē ki he tuʻi ko ia ko Leimana. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa nau fetalanoaʻaki ai, naʻe loto lelei ʻa e tuʻi ia ke nau haʻu ʻo nofo ʻi he kolo ko ē pe ko e fonua ko ia ʻenau ngaahi tamai, Nīfai mo e niʻihi ko ia kimuʻa. ʻA ia ko e kolo ko ē ko Nīfai, mo e kolo ko ē ko Sailome. Pea fekauʻi leva ʻe he tuʻi Leimana ia, ʻa e kau Leimana kotoa pē naʻe nofo ʻi he ongo kolo ko eni, ke nau mavahe nautolu mei he kolo, kae nofo ai ʻa Sēnifi ia, pea mo e niʻihi ko ia naʻa nau haʻu, mo e kau Nīfai ko ia naʻe kei nofo pē ʻi he kolo ko eni. Koeʻuhi ko e vēkeveke ko ia ʻa Sēnifi ke nau maʻu ko ia ʻa e kolo ʻenau ngaahi tamai, naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi fakaʻilonga mei he fealeaʻaki mo e fepakutānau ko ē naʻa ne fai mo e tuʻi ko ia naʻe ui ko Leimana, ki he anga ko ia ʻa e fakakaukau mo e tauhele ko ia kuo hanga ʻe he tuʻi ʻo e kau Leimana ʻo fīfī e tauhele ko eni ke ʻefihia ai ʻa Sēnifi pea mo hono kakai. Pea hoko leva ʻa Sēnifi ko e tuʻi ia ki he kau Nīfai ko ia naʻa nau nofo ʻi he haʻohaʻonga ʻo e kau Leimana. ʻI he taimi ko ia naʻe mālōlō ai ko ia ʻa Penisimani, pea ʻalu hake leva ʻa Mōsaia ko hono ua, ʻo hoko ia ko e fetongi ʻo Penisimani. Ko e taimi ko eni, ʻi he timeline ko ia fakahisitōlia, ko e taʻu 121 eni kimuʻa pea ʻaloʻi mai ko ia ʻa Kalaisi. Naʻe hanga leva ʻe Mōsaia ua ia ʻo fekauʻi ha toko 16 ke nau toe haʻu ki he fonua ko ia ʻo ʻenau ngaahi tamai, ki Nīfai, ke nau toe ō mai ki ai ke vakaiʻi pe ko e hā koā e meʻa ʻoku hoko ki honau kāinga ko ia naʻe ʻi Nīfai. ʻA ia kau ai e niʻihi naʻe kei toe ai ʻi he hola atu ko ia ʻa Mōsaia ʻuluaki, kau ai mo e niʻihi ko ia naʻe toe haʻu tuʻo ua mo Sēnifi ki he kolo ko ia pe ko e fonua ʻo ʻenau ngaahi tamai. Ko e vahe 7 ko ia ʻo e tohi ʻa Mōsaia, ʻoku talanoa ia ʻo fekauʻaki pea mo e toko 16 ko ia naʻe hanga ʻe Mōsaia ua ʻo fekauʻi ke nau toe haʻu ʻo vakaiʻi mo sio ko honau kāinga ko ia ʻoku nofo ʻi he fonua ko ia ko Nīfai. Ko e anga ia e tuʻu ko ē ʻa e talanoa. Lolotonga ko ia e tuʻu ʻa Mōsaia ʻuluaki, Penisimani, mo Mōsaia ua ko ia ʻi Seilahemala, naʻe tuʻi ai ʻi Nīfai ia ʻa e tangata ko ia ko Sēnifi, ʻa ia naʻe ʻuluaki haʻu hono ua ko ia heʻenau fononga mai ʻo nofo ai, hoko ai mo hono foha ko Noa, pea hoko ai mo hono foha ko ia ko Limihai. ʻA ia ko Sēnifi, tau ʻiloʻi pē ʻe tautolu e talanoa ko ia. Ko Noa, ʻoku tau ʻiloʻi e talanoa ko e tuʻi ia naʻe moʻui taʻetotonu, ʻe fai angahala. Pea naʻe haʻu ai e palōfita ko ia ko ʻApinatai, te tau toki talanoa tautolu ki ai he konga fakaʻosi atu ko ia ʻo e tohi ʻa Mōsaia. Hū mai ʻa ʻApinatai ʻo ne valokiʻi ʻa Noa. Ko e taha e kau taulaʻeiki ko ia ʻa Noa, ko e tangata ko ʻAlamā. ʻA ia naʻe tui tokua ia ki he ngaahi malanga, mo e ngaahi fakahinohino, mo e fakatokanga naʻe fai ko ia ʻe ʻApinatai. Pea ʻi he taimi naʻe mālōlō ai ʻa e tuʻi angakovi ko eni, naʻe ʻalu hake leva hono foha ko ia ko Limihai ʻo fetongi ʻa e tuʻi ko eni. Te tau toki talanoa ki ai ʻi he vahe ko eni, he ngaahi vahe kimui. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ko e vēkeveke ko ia ʻa Sēnifi ke nau nofoʻi ʻa e tofiʻa ʻo ʻenau ngaahi tamai. Naʻe ʻikai ke ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa e tauhele ko ia naʻe fai ʻe he tuʻi ko ia ko Leimana, ke nau nofo ai pea nau ngoue pea nau tupulaki ʻo tuʻumālie, pea hanga leva he kau Leimana ia ʻo fakapōpulaʻi kinautolu. Kamata ia meia Sēnifi, haʻu ai kia Noa, ʻo aʻu mai kia Limihai. Ko e taimi ko eni ʻo e tuʻi ko Limihai, ko e taimi ia naʻe haʻu ai e toko 16 ko eni ʻoku ou talanoa, naʻe fili ko ia ʻe Mōsaia ko hono ua, ke nau haʻu ko ia mei Seilahemala ki Nīfai. Pea te u kole pē ke tau lau pē ha ngaahi veesi. Pea mei he ʻū vahe ko eni kuo vaheʻi mai ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni, ke tokoniʻi kitautolu ke fakamāʻopoʻopo ʻetau fakakaukau ki he anga ko ia e tuʻu ʻo e ngaahi talanoa ko ia, ʻikai ke ngata te tau kamata ʻaki ʻi he ʻaho ni, kae hoko atu ʻi he Lautohi Faka-Sāpate ʻi he vahe 11 ʻo lele atu ki he ʻosi ko ia ʻa e tohi ʻa Mōsaia. Pea te u lau pē ia mei he tohi Mōsaia vahe 7. Pehē ʻe he vahe 7 veesi hono ʻuluaki. Kapau te ke sio ki ʻolunga ki he fakahinohino ko ia ʻi ʻolunga, ko e taʻu 121 eni kimuʻa pea ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi, pehē veesi ʻuluaki. Pea ko eni ʻo pehē ʻi he hili ʻa e maʻu ʻe he tuʻi ko Mōsaia, Mōsaia ua eni, foha eni ʻo Penisimani, ʻa e melino maʻu ai pē ʻi he taʻu ʻe tolu, naʻa ne fakaʻamu ke ʻilo ki he kakai ko ia naʻa nau ʻalu hake, ʻuhinga ni ʻalu ki ʻolunga, ki Nīfai, ke nofo ʻi he fonua ko Līhai Nīfai, pe ʻi he kolo ko Līhai Nīfai, he ʻoku ʻikai toe fanongo ʻa hono kakai ʻi ha meʻa meiate kinautolu, talu ʻa e taimi naʻa nau ʻalu atu ai mei he fonua ko Seilahemala, ko ia naʻa ne fiu ʻi heʻene faʻa fehuʻi. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono ua. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe tuku ʻe he tuʻi ko Mōsaia ke ʻalu hake ha toko 16, toko 16 eni naʻa ku lave ki ai, ʻo honau kau tangata mālohi ki he fonua ko Līhai Nīfai, ʻo kumi ki honau kāinga. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻikai pē ke ngata ʻi he kāinga naʻe toe ko ia ʻi Nīfai ʻi he ʻalu ko ia ʻa Mōsaia ʻuluaki, ka ko e kāinga ko ia naʻe haʻu mo Sēnifi ʻi he taimi ko ia naʻe tuʻi ai ʻa Penisimani. Ko e meʻa ia naʻe fie ʻilo ki ai ʻa Mōsaia ko ia hono ua. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he pongipongi hake, naʻa nau kamata ke ʻalu atu. Pea naʻe ʻiate kinautolu ha tokotaha ko ʻĀmoni, ʻa ia ko e tangata mālohi mo ivi lahi, pea ko ha hako ʻo Seilahemala, pea ko honau takimuʻa foki ia. Ko e ʻĀmoni ko eni naʻe hoko ko e takimuʻa ko eni ki he foʻi toko 15 ko eni, 16 ʻaki ʻa ʻĀmoni naʻa nau haʻu. ʻOku kehe ʻa e ʻĀmoni ia ko ia mei he ʻĀmoni ko ia foha ko ia ʻo Mōsaia, hono ua. ʻA ia naʻa nau ʻalu ko ē ʻo fai ko ē ngāue fakafaifekau ki he kau Leimana, ki he tuʻi ko Lamonai mo e ngaahi fakamatala hisitōlia ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku hanga fakafaikehekeheʻi, ke ʻoua naʻa tau fetoʻoaki ʻa e ʻĀmoni. Ko e ʻĀmoni ia ko eni, ko e tangata Seilahemala, ko e haʻu ia mei he hako ko ia ʻo Muleki. ʻA e ʻĀmoni ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni naʻa tau lau. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni naʻe ʻikai te nau ʻilo ʻa e hala ke nau fou ai ʻi he feituʻu maomaonganoa, ke ʻalu hake ki he fonua ko Līhai Nīfai. Ko ia naʻa nau hē holo ʻi he feituʻu maomaonganoa ʻi he ngaahi ʻaho lahi. ʻIo, ko e ʻaho ʻe ngaahi 40 naʻa nau hē ai. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia ʻĀmoni mo e toko 15 ko eni. Pea hanga leva ʻe Molomona ʻi heʻene hanga ko ia fakamāʻopoʻopo e ʻū tohi ko eni, ʻo ne ʻomai foʻi ʻaho ko ia ʻe 40. ʻOku hanga he ʻaho ʻe 40, pe ko e mataʻifika ko ia ko e 40, ʻo ne hanga fakamanatuʻi kiate kitautolu ʻa e meʻa naʻe hoko ko ia ki ʻIsileli ʻi he taimi ko ia naʻa nau talangataʻa mo kia kekeva ai. Naʻe fakahēʻi kinautolu ʻe Sihova. Kae ʻoua leva kuo mate ʻa e niʻihi naʻe taʻetui ko ia heʻikai ke lava ʻe Sihova ke ʻoange fonua ʻo e talaʻofa kia Sōsiua pea mo e kakai ko ia ʻo ʻIsileli. Ko e foʻi ʻaho tokua ia naʻe hē holo ai ʻa e kau tangata ko eni. Pea hoko atu e talanoa ko ia ʻa e veesi. Pea ʻi he ʻosi ʻenau hē holo ʻi he ʻaho ʻe 40, naʻa nau aʻu atu ki ha kiʻi moʻunga, ʻa ia ʻoku ʻi he tokelau ʻo e fonua ko Sailome. Pea te u toe ʻatu e mape. Te u feinga heni ke u hanga kumi atu ʻa Sailome. Kapau te ke meʻa mai ki he mape ʻoku ʻasi atu ʻa Nīfai. ʻI he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo Nīfai, pe ko e noate ko ia ʻo Nīfai, ko Sailome ia, ko e kiʻi kolo ia naʻe aʻu mai ko ē ki ai ʻa e fononga ko ia ʻa ʻĀmoni pea mo e toko 15. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe ʻave ʻe ʻĀmoni ʻa e toko tolu ʻo hono kāinga, pea ko honau hingoa ko ʻAmalekai, ko Hilemi, ko Hemi, pea naʻa nau ō hifo ki he fonua ko Nīfai. Hanga leva ʻe ʻĀmoni ʻo ʻave ʻa e toko tolu ko eni ke nau kiʻi mataki ʻa e fonua ko ia ko Nīfai. Manatuʻi naʻa tau talanoa ko Sailome ʻoku tuʻu he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo Nīfai. Nau kemi ai e toenga, kae haʻu leva ʻa ʻĀmoni mo e toko tolu ko eni ki Nīfai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea vakai naʻa nau fetaulaki mo e tuʻi ʻo e kakai, ʻa ia naʻe ʻi he fonua ko Nīfai, pea ʻi he fonua ko Sailome. Pea naʻe kāpui ʻakinautolu ʻe he kau leʻo ʻo e tuʻi, pea naʻe puke ʻakinautolu ʻo haʻi, pea tuku ki he fale fakapōpula. Pea naʻe hoko pē hili ʻenau nofo ʻi he fale fakapōpula ʻi he ʻaho ʻe ua, naʻe toe taki mai ʻakinautolu ki he ʻao ʻo e tuʻi, pea naʻe vete ʻa honau ngaahi haʻi, pea nau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e tuʻi, pea naʻe fakangofua, pea naʻe fekau, pea fakamālohiʻi kinautolu ke nau tali ʻa e ngaahi fehuʻi ʻa ia te ne fai kiate kinautolu, ʻa ia ʻe fai ʻe he tuʻi. Naʻe ō mai e kau tamaiki Nīfai, ʻoku ʻi tuʻa e tuʻi ia mo ʻene kau leʻo, mo ʻene kau sōtia. Nau pukeʻi ai pē ʻa e toko fā ko eni, ʻaveʻi, fakahū pōpula kinautolu ʻaho ʻe ua. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he tuʻi ʻoku ne fie ʻilo pe ko hai koā ʻa e kau tama ko eni ʻoku nau haʻu ai ki ho kolo ko ia ko Nīfai. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Vakai, ko au Limihai. Naʻa ku talanoa ʻanenai ko e ʻuluaki tuʻi ia ki he kakai ko eni ʻo Nīfai, pe ko Līhai Nīfai, ko e siana ko Sēnifi. ʻA ia naʻe haʻu ko ē mei Seilahemala. Pea ʻosi ʻa Sēnifi, pea hoko ai ʻa Noa. Pea ʻosi ʻa Noa ia, pea toki Limihai. ʻIkai ke toʻo mai ʻe Molomona ia ke tau kamata ʻetau talanoa he vahe 7 meia Sēnifi pe ko Noa. Tau haʻu pē tautolu he vahe 7 ʻo aʻu mai kia Līhai. Ko e mokopuna ia ʻo Sēnifi. ʻI he vahe ko ē te tau toki ako tautolu ko ē ki mui, te tau toki talanoa leva tautolu ia kia Sēnifi pea mo Noa, tautautefito kia Noa. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻa e kiʻi puipuituʻa naʻa ku ʻoatu ʻi he kamataʻanga ʻetau fetalanoaʻaki, ke ʻoua naʻa tau hanga fetoʻoaki ʻa e talanoa mālie mo mahuʻinga ko eni. Hoko atu e lau e veesi. Ko e foha ʻo Noa, ʻa ia ko e foha ʻo Sēnifi. ʻA ia naʻe mei haʻu mei he fonua ko Seilahemala ke maʻu e fonua ni. ʻA ia ko e fonua ʻo ʻenau ngaahi tamai. ʻA ia naʻe fokotuʻu ko e tuʻi ʻi he lolotaha ʻa e kakai, kamata ʻene tuʻi ʻa Sēnifi. Pea ko eni ʻoku ou fie ʻilo ʻa e ʻuhinga naʻa mou loto toʻa pehē ai, ke haʻu ʻo ofi ki he ngaahi ʻā ʻo e kolo, lolotonga ʻeku ʻi tuʻa ʻi he matapā mo ʻeku kau leʻo. Pea ko eni, ko e ʻuhinga eni kuo u tuku ke fakamoʻui ai ʻa kimoutolu, koeʻuhi ke u fehuʻi kiate kimoutolu, he kapau naʻe ʻikai ia, pehē kuo u fekau ki he kau leʻo ke tāmateʻi ʻa kimoutolu. ʻOku ngofua ke mou lea. Ko e meʻa naʻe fie ʻilo ki ai ʻa e tuʻi ko eni ko Limihai. Ki he anga ko ia e tuʻunga, mo e huʻunga, mo e feituʻu naʻe haʻu mei ai ʻa e kau tangata ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea ko eni he vakai ʻe ʻĀmoni kuo fakangofua ia ke ne lea, naʻa ne ʻalu atu ʻo punou hifo ʻi he ʻao ʻo e tuʻi, pea heʻene toe tuʻu hake naʻa ne pehē ange, ʻE tuʻi, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua he ʻaho ni, koeʻuhi ʻoku ou kei moʻui. Pea kuo fakangofua au ke u lea, pea te u feinga ke lea taʻemanavahē. He ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau kapau naʻa ke ʻafioʻi au. ʻUhinga ʻa ʻĀmoni, kapau naʻa ke ʻiloʻi e feituʻu naʻa ku haʻu mei ai mo e anga ʻeta kāinga mo ʻeta fāmili, pehē kuo ʻikai te ke tuku ke haʻi au ʻaki ʻa e ngaahi ʻaʻi ni. He ko ʻĀmoni au, pea ko e hako au ʻo Seilahemala. Pea ʻoku ou haʻu mei he fonua ko Seilahemala ke kumi homau kāinga, ʻa ia naʻe ʻomi ʻe Sēnifi mei he fonua ko ia. Ko e fetalanoaʻaki naʻe fai ko ia ʻi he vahaʻa tuʻi ko ia pea mo ʻĀmoni. Tuʻi ko ē ko Limihai. ʻOsi fakamatala e tuʻi, talaange ʻe ʻĀmoni ia ʻa hono fononga mo e feituʻu ko ē naʻe haʻu mei ai. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea ko ē naʻe hoko ʻo pehē ʻi he hili ʻa e fanongo ʻa Limihai ki he ngaahi lea ʻa ʻĀmoni, naʻa ne fuʻu fiefia ʻaupito ʻo ne folofola ange, Ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau ʻoku kei moʻui hoku kāinga, ʻa ia naʻe ʻi he fonua ko Seilahemala. Pea ko eni te u fiefia, pea te u fekau ke fiefia mo hoku kakai ʻapongipongi. He vakai ʻoku mau nofo pōpula ki he kau Leimana, pea kuo fakatakatakaiʻi ʻa kimautolu ʻaki ha tukuhau. Pea kuo fakatukuhauʻi ʻa kimautolu ʻaki ha tukuhau, ʻoku faingataʻa hono fuesia. Pea ko eni vakai ʻe fakahaofi ʻaki kimautolu ʻe homau kāinga mei heʻemau nofo pōpula, pea mei he pule ʻa e kau Leimana, pea te mau hoko ko ʻenau kau pōpula. He ʻoku lelei ange ʻemau hoko ko e kau pōpula ki he kau Nīfai, ʻi he totongi tukuhau ki he tuʻi ʻo e kau Leimana. Naʻe vakai e tuʻi ko eni kia ʻĀmoni hangē ko ha founga ia ʻe lava ai ke vete atu ʻenau nofo haʻisia mo ʻenau nofo pōpula. Pea kamata ke ne talaange kia ʻĀmoni e faʻahinga haʻisia mo e nofo pōpula mo e faʻahinga tukuhau naʻa nau totongi ko ia ki he kau Leimana. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni naʻe fekau ʻe he tuʻi ko Limihai ki heʻene kau leʻo ke ʻoua ʻe haʻi ʻa ʻĀmoni mo hono kāinga, ka naʻa ne fekau ke nau ō ki he moʻunga naʻe tuʻu he tokelau ʻo Sailome, pea ʻomi honau kāinga ki he kolo. Manatuʻi foki naʻe haʻu pē ʻa ʻĀmoni mo e toko tolu kae nofo e toenga. Ko eni fekau ke ʻomai kātoa ki he kolo. Koeʻuhi ke nau kai mo inu pea mālōlō mei he ngaahi ngāue ʻo ʻenau fononga, he kuo nau kātakiʻi ʻa e ngaahi meʻa lahi, kuo nau kātakiʻi ʻa e fiekaia mo e fieinua mo e ongosia. Pea ko eni naʻe hoko ʻo pehē ʻi he pongipongi, naʻe fekau ʻe he tuʻi ko Limihai ke fanongonongo ha tuʻutuʻuni ki hono kakai kotoa, ke nau fakataha mai ʻo kinautolu ki he temipale, ke fanongo ki he ngaahi lea ʻa ia te ne leaʻaki kiate kinautolu. Ko Senifi ko e tuʻi ia naʻe angatonu ʻene kui. Ko Noa ʻene tamai ko e tuʻi ia naʻe ʻikai ke angatonu, naʻe fai angahala. Pea toe haʻu ko eni ʻa Limihai ko eni, ko e tuʻi ia naʻe angatonu. ʻO hangē ko e talanoa naʻa tau situʻa mei ai meia Penisimani, ko e meʻa tatau, langa ha feituʻu ʻi he temipale, ke lava ke tuʻu ai ʻo lea ai ki he kakai ʻi heʻenau fakatahataha mai ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻI he veesi ko ia ʻa hono 18. Pea naʻe hoko ʻo pehē hili ʻenau fakataha mai naʻa ne folofola kiate kinautolu ʻi he founga ko eni ʻo pehē, ʻOiauē ʻa kimoutolu ko hoku kakai, ke mou loto toʻa pea fiemālie he vakai, ʻoku ofi mai ʻa e taimi, pea ʻoku ʻikai ke mamaʻo ia, ʻa ia ʻe ʻikai te tau kei pōpula ai ki hotau ngaahi fili, neongo ʻa ʻetau ngaahi feinga lahi, ʻa ia kuo taʻeʻaonga, ka ʻoku ou tui ʻe kei ʻaonga pē ke fai ha feinga. Ko ia ke mou loto toʻa pea fiefia, pea mou falala ki he ʻOtua, ʻa ia ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻOtua ko ia naʻa ne ʻomi ʻa e fānau ʻo ʻIsileli. Pea hoko atu e lau ia ʻa e veesi hono 19. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe Limihai ʻo fakatokanga ki hono kakai, ʻa e mahuʻinga ko ia e meʻa ko e feinga. Ke tau feinga, te tau ʻalu atu he taimi ni hangē ʻoku ʻikai ke ʻaonga e feinga, hangē ʻoku ʻikai ke ola lelei e feinga, hangē ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻa e taumuʻa, kae ʻikai ke taʻofi ai ʻa e feinga. Pea ne hanga leva ʻo fakamanatu kiate kinautolu ʻa e mana ko ia naʻe fai ʻe Sihova ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi heʻene fekauʻi ko ia ʻa Mōsese ke tataki mai ko ia e fānau ko ia ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite. Ko e meʻa naʻe fakamanatu ange ʻe he tuʻi ko eni ki hono kakai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi, pehē ai: Pea ko e taha ko e ʻOtua pē ko ia naʻa ne ʻomi ʻa ʻetau ngaahi tamai mei he fonua ko Selusalema. Talanoa eni kia Līhai mo e niʻihi naʻa nau haʻu. Pea kuo ne tauhi mo maluʻi ʻa hono kakai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Pea vakai, ko e meʻa ʻi heʻetau ngaahi hia mo e anga fakalielia kuo ne tuku ai ke tau nofo pōpula. ʻOsi hanga ko ia ʻe Limihai ʻo fakamanatuʻi kiate kinautolu ʻa e ngaahi māfimafi mo e lelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ne toe hanga ʻo fakamanatuʻi kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga ʻoku nau nofo haʻisia ai ki he kau Leimana. Feʻunga mo e taʻu ʻe 24 ʻenau nofo pōpula ko eni. Pea nau toki tafoki ki he ʻOtua mo e haʻu ko ia ʻa ʻĀmoni mo e toko 15 ko eni. Pea hanga leva ʻe he tuʻi ʻo talaange ʻa e fakakaukau ko eni, ʻa ia te tau sio ki ai. Pea ko kimoutolu kotoa pē, ko e kau fakamoʻoni he ʻaho ni. Ko Senifi, ʻa ia naʻe fokotuʻu ko e tuʻi ki he kakai ni, ko e meʻa heʻene holi lahi ke maʻu ʻa e fonua ʻene ngaahi tamai, ko ia naʻe kākaaʻi ia ʻi he olopoto mo e kākā ʻa e tuʻi ko Leimana. ʻA ia kuo ne fai ha aleapau mo e tuʻi ko Senifi, mo tuku kiate ia ʻa e ngaahi meʻa ʻo hano konga ʻo e fonua, pe ko e kolo ko Lihai-Nīfai mo e kolo ko Sailome, pea mo e fonua takatakai ki ai. Pea naʻa ne fai eni kotoa pē ko e ʻuhinga pē ʻe taha, ke ne ʻomi ʻa e kakai ni ke nofo moʻulaloa mo nofo pōpula. Pea vakai, ʻoku tau lolotonga totongi ha tukuhau ki he tuʻi ʻo e kau Leimana, ko hono lahi, pea fakamatala leva ki he lahi e tukuhau ko ia kuo nau fai. Pea fehuʻi leva ʻe he tuʻi ko Limai, pea ko eni, ʻikai ʻoku faingataʻa hono fuesia ʻo e meʻa ni, pea ʻikai ko hotau faingataʻa ia ʻoku lahi? Ko eni, vakai, hono ʻikai lahi ʻa e ʻuhinga ʻoku tau maʻu ke tangi ai. Pea hanga leva ʻe Limihai ʻo ʻomai ʻa e ʻuhinga ʻi he ngaahi veesi ko ia te tau lave ki ai. Hoko atu e lau ko e veesi. ʻIo, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻoku mamafa ʻa e ngaahi ʻuhinga ʻoku tau maʻu ke tangi ai. He vakai, hono ʻikai tokolahi hotau kāinga kuo mate, pea kuo lilingi taʻeʻuhinga ʻa honau toto, pea ʻoku tupunga kotoa ia ʻi he angahala. He ka ne ʻikai tō ʻa e kakai ni ki he maumaufono pehē, kuo ʻikai tuku ʻe he ʻEiki ke hoko ʻa e fuʻu kovi ni kiate kinautolu. He vakai, naʻe ʻikai te nau fie tokanga ki heʻene ngaahi folofola, ka naʻe tupu ʻa e ngaahi fakakikihi ʻiate kinautolu, pea naʻe aʻu ki heʻenau fetāmateʻaki ʻiate kinautolu. Ko e ʻuhinga ʻuluaki ia naʻe ʻoange ʻe Limihai ki heʻenau faingataʻaʻia. Ko ʻenau lilingi e ngaahi toto, ko ʻenau fetāmateʻaki ʻiate kinautolu, makatuʻunga ʻi heʻenau fefakakikihiʻaki. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea kuo nau tāmateʻi ha palōfita ʻa e ʻEiki, ʻio, ko ha tangata kuo fili ʻe he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakahā kiate kinautolu ʻa ʻenau fai angahala, mo e ngaahi anga fakalielia ʻo kikiteʻi ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻa ia ʻe hoko, ʻio, naʻa mo e hāʻele mai ʻa Kalaisi. Pea ko e meʻa ʻi heʻene pehē kiate kinautolu ko Kalaisi ʻa e ʻOtua, mo e Tamai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻo ne pehē te ne toʻo kiate ia ʻa e tatau ʻo e tangata, pea ko e tatau ia ʻa ia naʻe fakatupu ia ʻi he kamataʻanga, pe ko hono ʻi ai ʻa e taha, naʻa ne pehē kuo fakatupu ʻa e tangata ʻi he tatau ʻo e ʻOtua. Pea hāʻele hifo ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻa e tangata, ʻo maʻu kiate ia ʻa e sino ʻo e kakano mo e toto, ʻe hāʻele atu ʻi he funga ʻo māmani. Pea ko eni ko e meʻa ʻi heʻene leaʻaki eni, ko ia naʻa nau tāmateʻi ia. Talanoa leva ʻa Limihai ia heni ki he palōfita ko ia ko ʻApinatai. Mātiu, teʻeki ke tau lave tautolu kia ʻApinatai. Kamata pē foʻi talanoa ʻi vahe 7, tau manga mai toutou kia Limihai. Ka te tau toki lave leva tautolu ʻoku ui leva ia ko e manatu, pe ko e flashback. ʻE hanga leva ʻe Molomona ia ʻo toe fakafoki kitautolu ki he talanoa ko ia kia ʻApinatai, kia Noa, mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē heʻenau tāmateʻi ko ē e palōfita ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko ʻene fakamoʻoniʻi kia Sīsū ko e Kalaisi ia ʻi he taimi ʻe haʻu ai ʻo hoko ko e tangata, mo ne hanga ʻo valokiʻi pea talaange kiate kinautolu ʻa e ngaahi faiangahala ko ē ʻoku nau fai. Ko e meʻa ia naʻa nau tāmateʻi ai ʻa ʻApinetai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Veesi hono 30 te u hoko atu ki ai. Pea ko e taha ʻoku ne toe folofola, kapau ʻoku tūtuuʻi hoku kakai ʻa e kovi, kuo pau ke nau utu hono kafukafu ʻi he ʻahiohio, pea ko hono nunuʻa ʻo ia ko e kona. Hanga ʻe Limihai ʻo fakamanatuʻi mai e talanoa ko ia ʻo e tangata tūtuuʻi. Ko e hā pē meʻa te ke tūtuuʻi, ko e hā e meʻa te ke tō, ko e meʻa ia te ke utu. Kapau te ke tō haʻo fuʻu ʻufi, te ke utu ha ʻufi. Heʻikai ke pehē ke ke tō koe ha ʻufi, ka ke utu ʻe koe ha kumala. Ko e hā pē meʻa te ke tō, ko e hā pē meʻa ko ē te ke fai, ko e hā pē fakakaukau kia koe, ko e hā hoʻo tōʻonga moʻui, ko e hā hoʻo tōʻonga lea, ko e meʻa pē ia ko ē te ke utu. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea ʻoku ne folofola, kapau ʻe tūtuuʻi hoku kakai ʻa e kovi, kuo pau ke nau utu ʻa e matangi hahake, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e fakaʻauha fakafokifā. Toʻo mai ʻe Limihai e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ia ʻi he Fuakava Motuʻa, aʻu mai ki he Fuakava Foʻou. ʻA e foʻi lea ko ē ko e matangi hahake, pe ko e east wind. Ko e tuʻu ko ia ʻa Selusalema, ʻoku angi mai e matangi mei he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku haʻu pea mei he fakahihifo, ʻoku haʻu pea mei he tokelau, haʻu mei he tonga, pea toe haʻu mei he hahake. Ko hono ʻuhinga ʻoku hoko ai e matangi, ʻa e matangi hahake, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakaʻauha fakafokifā. He ʻoku angi mai e matangi ko eni ia ʻi he toafa ko ia ʻo ʻAlepea. Pea ne ʻomai ʻe ia ʻa e vela pea mei ai. ʻO hanga ʻe he vela ko eni ʻo tāmateʻi ʻa e ngaahi fua ko ia mo e ngaahi ngoue mo e ngaahi koloa ko ia ʻa e kakai, e fanga monumanu mo e ngaahi ngoue mo e meʻa ko ē ʻoku maʻu ai ʻenau moʻui. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni. Pea fakaʻosi leva ʻe he tuʻi ko Limihai ʻaki e foʻi lea ko eni. Ka ʻo kapau te mou tafoki ki he ʻEiki ʻi he loto fakamātoato moʻoni, pea falala kiate ia, mo tauhi kiate ia ʻi he faivelenga kotoa ʻo e ʻatamai. Kapau te mou fai eni, te ne fakahaofi ʻa kimoutolu mei he nofo pōpula ʻo hangē ko hono finangalo mo ʻene faʻiteliha. ʻOmai leva ʻe Limihai ʻa e fakapulipuli kiate kitautolu. ʻI he taimi ʻoku tau fepaki ai mo e ngaahi faingataʻa, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga faingataʻaʻia ko eni. Pe ko ha faingataʻaʻia fakasino, ʻo hangē ko eni ko haʻatau ngaahi mahamahaki tauhi. Pe ko e faingataʻa, pe ko hotau ngaahi mahamahaki fakataimi. Pe ko hotau faingataʻaʻia fakaeloto. Koeʻuhi ko haʻatau fānau kuo nau hē mei he ongoongolelei. Ko haʻatau fānau ʻikai ke nau fai ʻa e fili ko ia ʻoku totonu. Pe ko ʻetau ngaahi faingataʻaʻia fakaʻatamai. Pe ko ʻetau ngaahi faingataʻaʻia fakalaumālie. Ko e fakapulipuli ko ē ʻoku ʻomai ko ia ʻe Limihai, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo akonakiʻi ki ai hono kakai, ko ʻetau tafoki ki he ʻEiki ʻi he loto fakamātoato. Tau fakatomala mei heʻetau ngaahi angahala, tau tafoki mei ai, tau kiʻi liliu ʻetau moʻui, pea tau falala ki he ʻOtua, pea tauhi kiate ia ʻaki ʻa e loto kotoa mo e ʻatamai. Ko ia pē ia taha ʻa e hingoa, pea mo e tokotaha te ne lava tokoniʻi kitaua ʻi he taimi ko ia ʻo hota faingataʻaʻia. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi, ʻa e ngaahi vahe ko eni, ki he tohi Mōsaia, vahe ko ia hono 8. Pea pehē ni leva ʻeku fakamatalaʻi ko ia 8, 9, pea mo e 10. Heʻikai ke u toe lau fakafoʻi veesi ʻo hangē ko ia naʻa tau fai ki he vahe ʻa hono 7. Ka te u toʻotoʻo meʻa lalahi atu pē ʻa e ngaahi vahe ko eni. Naʻa ku loto pē ke tau nofo ʻi he vahe hono 7, ko e ʻuhinga ke mahino lelei kiate kitautolu ʻa e foʻi talanoa ko ia ʻa e feʻaluʻaki ʻa e kau Nīfai ʻi he taimi ni, ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo maʻuhalaʻi ʻa e talanoa ko eni. ʻI he vahe ko ia hono 8, fakamatala e tuʻi ko Limihai, lolotonga ko ē ʻenau nofo ʻanautolu ʻi he fonua ko ia pe ko e kolo ko ē ko Līhai Nīfai. Naʻe hanga ʻe Limihai ʻo fekauʻi e toko 43 ke nau haʻu tokua ʻo kumi ʻa Seilahemala. ʻIlo foki ʻe Limihai ʻoku ʻi ai hono kāinga ʻoʻona ʻoku nofo ʻi Seilahemala. Pea haʻu ko ē kau tama ia ko eni ʻo nau hē nautolu ia, ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia e foʻi ʻalu ki Seilahemala. Ka nau hē mai nautolu ʻo aʻu mai nautolu ki he feituʻu naʻe ʻi ai e kakai ia naʻe nofo ʻi he feituʻu ko eni. Naʻe ʻosi mate kinautolu, ʻikai toe ha taha ia ʻe moʻui ai. Ko e hui pē mo e anga ko ia ʻa e ngaahi fale mo e tuʻu ko ia ʻa e sivilaise. Pea hanga leva he kau tama ia ʻo maʻu ai ha lēkooti pe ko ha lauʻi peleti koula ʻe 24. Pea nau ʻomai ʻe nautolu, nau foki mai nautolu mo ia kia Limihai. Pea vahe ko ia hono 8, ʻoku talanoa ia ki he hanga ko ia ʻe Limihai ʻo ʻomai ʻa e ngaahi lēkooti naʻe tauhi ia ʻe heʻene kui, naʻe kamata ia mei heʻene kui ʻa e hiki ʻo e ngaahi tohinoa mo e lēkooti ko eni ʻa Sēnifi, ʻo haʻu kia Noa, pea haʻu kia Limihai. Fakatahaʻi mo e lauʻi peleti ko ia ʻe 24. Pea naʻe fehuʻi leva ʻe Limihai kia ʻĀmoni, te ke lava ʻo liliu lea ʻa e ngaahi lea ko ia ʻoku ʻasi ʻi he lauʻi peleti ʻe 24 ko eni? Naʻe talaange ʻe ʻĀmoni, ʻikai te u lava. Ka ʻoku ou ʻiloʻi au e tokotaha te ne lava ʻo liliu ʻa e ngaahi lea ko ia. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻana ki ha tuʻi Mōsaia hono ua. He naʻe ʻosi sio ʻa ʻĀmoni ia ki he hanga ko ia ʻe he tuʻi ʻo ngāueʻaki ʻa e meʻaʻofa fakaʻotua ko ia. ʻA ia ko e lauʻi peleti ʻe 24 ko ia, naʻe toki hanga ko ia ʻe Molonai ʻo ʻomai mei ai ʻa e talanoa ko ia ʻoku ʻiloa ʻi he Tohi ʻa Molomona, ko e talanoa ko ia ki he kau Sēleti, ʻa ia ʻoku hā ʻi he tohi ʻa ʻEta. Ko e vahe 8 ia, ko e fetalanoaʻaki ia naʻe fai ko ia ʻe Limihai pea mo ʻĀmoni ʻo fekauʻaki mo e ngaahi lēkooti ko eni. Ko e vahe ko ia hono 9, ʻoku kamata ʻaki ia ʻa e fakamatala ko eni, ʻoku pehē: Ko e lēkooti ʻa Sēnifi. Ko ha fakamatala ʻa hono kakai talu mei he taimi naʻa nau ʻalu ai mei he fonua ko Seilahemala ʻo aʻu ki he taimi naʻe fakahaofi ai ʻakinautolu mei he nima ʻo e kau Leimana. Ko e kiʻi fakamatala ia ko ē naʻe ʻikai ke pehē ia ke ʻai ʻe Siosefa Sāmita. Naʻa ne liliu pē ʻe ia ia, pea mei he lauʻi peleti ko ia naʻe liliu mei he Tohi ʻa Molomona. Hanga leva ʻe Molomona ʻo tala mai kiate kitautolu, Ko e vahe 9 ʻoku ne toʻo ʻe ia ʻa e fakamatala ko ia mei he ngaahi lēkooti ko ia naʻe fai pe hiki ko ia ʻe Senifi. Ko e toki ʻomai leva eni ʻe Molomona kiate kitautolu ʻa e talanoa ko ia kia Senifi. Pe ko e kiʻi flashback, pe ko e kiʻi manatu melie ki he kuohili. Neongo ʻoku tau lolotonga talanoa kitautolu ia ʻi he taʻu 121 kimuʻa pea ʻalu ʻa Kalaisi, ko e taimi ia ko ē ʻo Limihai. Ko e taimi ia ʻo Senifi pea mo Noa, ko e taʻu 200 ia ki he taʻu 187 kimuʻa pea toki ʻaloʻi ko ia ʻa Kalaisi. Pea mahalo ʻe sai pē ke u lau atu pē ha fanga kiʻi veesi mei heni, mei he vahe 9. Ko e ʻuhinga ke tau kiʻi ʻilo fekauʻaki pea mo e talanoa ko ia kia Senifi. Veesi ko hono 6 ʻoku pehē ai. Pea naʻe ʻalu atu ki he tuʻi, talanoa eni kia Senifi. Pea naʻa ne fai ha fuakava mo au, ke u maʻu ʻa e fonua ko Lihai-Nīfai, mo e fonua ko Sailome. Pea naʻa ne fekau foki ke ʻalu hono kakai mei he fonua, ʻa e kau Leimana ko ē naʻe nofo ai. Pea naʻa ku ʻalu mo hoku kakai ki he fonua koeʻuhi ke maʻu ia. Pea naʻa mau kamata ke langa e ngaahi fale, pea monomono e ngaahi ʻā ʻo e kolo, ʻio, ʻa e ngaahi ʻā ʻo e kolo ko Lihai-Nīfai, pea mo e kolo ko Sailome. Pea naʻa nau kamata ke ngoueʻi ʻa e kelekele, ʻio, ʻaki ʻa e ngaahi tengaʻi ʻakau kotoa pē, ʻaki ʻa e tengaʻi koane, mo e tengaʻi uite, mo e paʻale, mo e neiasi, mo e siumi, pea mo e ngaahi tenga ʻo e ngaahi faʻahinga foaʻi ʻakau kotoa pē. Pea naʻa mau kamata ke fakatokolahi pea tuʻumālie ʻi he fonua. Pea hoko leva ʻene talanoa ʻi he veesi 10. Pea ko eni ko e olopoto mo e kākā ʻa e tuʻi ko Leimana, ke ne ʻomi hoku kakai ʻo fakapōpulaʻi, ko ia naʻa ne tuku mai ai ʻa e fonua ke maʻumaʻu ia. Ko e foʻi palani ia mo e fakakaukau ʻa e tuʻi ko ē ko Leimana, ke ʻoange ke nau nofo ai, ke nau ngoueʻi he ko e kakai eni ia naʻe faʻa ngāue. Ke nau tupu tokolahi pea nau koloaʻia, pea nau toki totongi tukuhau leva ki he kau Leimana. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi 11. Ko ia naʻe hoko ʻo pehē hili ʻenau nofo ʻi he fonua he taʻu ʻe 12, naʻe kamata ke tailiili ʻa e tuʻi ko Leimana, telia naʻa nau fakaʻau ʻo mālohi ʻa hoku kakai ʻi he fonua, pea ʻikai te nau lava ke unaʻi ʻo fakapōpulaʻi kinautolu. Ko eni, ko e kakai fakapikopiko mo tauhi tamapua ʻa kinautolu, ʻa e kau Leimana. Ko ia naʻa nau fie fakapōpulaʻi ʻa kimautolu, ke nau fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻaki ʻa e ngaahi fua ʻo e ngāue ʻa homau nima, ʻio, koeʻuhi ke nau keinanga mei he ngaahi tākanga monumanu iiki ʻo ʻemau ngaahi ngoue. Ko e foʻi taumuʻa ē ko ē naʻe loto lelei ai ʻa Leimana ke ʻoange ʻa Nīfai toe fakafoki ange kolo ko ē ʻenau ngaahi tamai. Fakafoki ange kia Senifi, ʻa Nīfai pea mo Sailome. Ko e foʻi taumuʻa eni ʻa e tuʻi, ka koeʻuhi foki ko e vēkeveke ko ia ʻa Senifi, ʻikai ke ne hanga ia ʻo ʻiloʻi mo fakatokangaʻi ʻa e palani kākā ko ia ʻa e tuʻi ko Leimana. Pea 13, hanga leva ʻe Leimana kamata ke fakaʻaiʻai ʻa hono kakai ke nau kamata ke tau pea mo e kau Nīfai. Pea hoko atu e talanoa ʻi he vahe 8. Ko e vahe ko ia ʻi he vahe 9. Ko e vahe ko ia hono 10, talanoa ia ki he pekia ko ia e tuʻi ko Leimana, pea neongo ʻenau feinga ko ē ke ikunaʻi ʻa Senifi mo hono kakai, ka koeʻuhi ko e angatonu ko ia ʻa e tuʻi ko eni, naʻe kau ʻa e ʻOtua pea mo kinautolu. ʻA ia ko e laukonga foki ia ko e vahe 7 ki he vahe 10. Pea he taimi ko ē te tau hoko atu ai ki he vahe 11, te tau talanoa leva tautolu ki he tuʻi ko ia ko Noa. Pea tau Noa, tau talanoa ai kia ʻApinatai. Pea hoko atu ai ʻetau talanoa. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou fakaʻamu ke mahino kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻa e anga ko ia e fefonongaʻaki naʻe fai ʻe he kau Nīfai. Naʻa nau ʻalu mei he fonua honau ʻuluaki tofiʻa, ʻo nofo ʻi Nīfai mo Sailome, ʻo nau langa pea nau nofo ai. Pea mavahe leva Mōsaia ʻuluaki, ʻi he 200 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi, taʻu 200 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi. Fononga mai, tataki mai he ʻOtua ʻo mai ki Seilahemala. Hoko ai Mōsaia ʻuluaki ko e tuʻi. Pea taimi naʻe pekia Mōsaia ʻuluaki, pea ʻalu ʻo nofo ʻa Penisimani ʻo tuʻi. Pea haʻu ai ʻa e kulupu ke nau toe fie ʻilo ki honau kāinga. Kau he kulupu ko eni e tangata ko eni ko Senifi. Pea nau fekeʻikeʻi, fetaʻemahinoʻaki, loto e niʻihi ke foki, loto e niʻihi ke nau nofo, loto e niʻihi ke nau foki mai pē ke talaange ha founga ke nau hanga he kau Nīfai ʻo ikuna e kau Leimana. Pea nau feʻitaʻaki ko ia, pea nau fetauʻaki ko ia, toe pē toko 50, kau ʻa Senifi. Nau toe foki ki Seilahemala, toe foki ʻangaua mai ʻa Senifi mo e kakai tokolahi naʻe muimui kiate ia. ʻO nau haʻu leva ʻo fai ʻa e aleapau ko ia mo e tuʻi ko Leimana. Ke ʻoange ʻa Nīfai, ʻa e kolo ko Nīfai, pea nau toe ui nautolu ʻa Nīfai ko Līhai Nīfai. Pea mo Sailome, ke nau nofoʻi kae fekau e kau Leimana ke nau mavahe mei ai. ʻIkai ke ʻilo ʻe Senifi ia ʻa e palani ko ia ʻa e tuʻi ʻa Leimana. Ke nau ngāueʻi e fonua, ke nau tuʻumālie, pea ʻosi ko ia, pea fakatukuhauʻi kinautolu. Ko e ʻuhinga ke nau moʻui pē kau Leimana ia fakaʻaho, ʻikai ke nau fai ha meʻa. Ka nau kai pē kinautolu mo moʻui mei he ivi ko ia ʻo e kau Nīfai. Pea he taimi ko ia naʻe mate ai ʻa Senifi, feinga ko ē kau Leimana ke ikuna, ʻikai lava. Mate ko ē ʻa Senifi, pea hoko mai leva e tangata ko Noa, ʻa ia te tau talanoa ki ai he uike kahaʻu he Lautohi Faka-Sāpate vahe 11. ʻA ia ko e tuʻi ia naʻe fai angahala. Pea koeʻuhi ko e fai angahala ko ia ʻa Noa, naʻe hoko ai e ikunaʻi kinautolu ʻe he kau Leimana, ʻo nau nofo pōpula ai ki he kau Leimana, meia Noa, ʻo aʻu mai ki hono foha ko ia ko Limihai. Pea lolotonga ko ia e nofo pōpula ʻa Limihai, kuo hū mai leva e Mōsaia vahe 7 ia, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Hono fekauʻi ʻe Mōsaia ua, foha Penisimani, ha toko 16 ʻa ia naʻe taki ai e tangata Seilahemala ko e hako ʻo Muleki ko ʻAmoni. Ke nau haʻu ʻo toe fekumi mai ki he kāinga ko eni. Pea nau aʻu mai ko ē ki Nīfai, ʻoku lolotonga tuʻi ai ʻa Limihai. Pea ko ʻetau talanoa ko ē uike kahaʻu, te tau toe foki ki mui ʻo talanoa kia Noa. Tau lau tautolu he vahe 9 he ʻaho ni, mo e vahe 10 ʻo fekauʻaki mo Senifi. ʻA ia ko e tamai ʻa Noa, ko e kui ia ʻa Limihai. Ko e anga ia tuʻu ko ia ʻo e talanoa ko ia ʻoku fakaʻamu ke tau hanga fakafaikehekeheʻi. Ke ʻoua naʻa tau aʻu mai ki heni ʻo hangē ko e tokolahi. ʻOsi pē ko ē ʻa Penisimani ia, pea ka hangē leva ko ē ʻoku kiʻi ʻaoʻaofia, kiʻi fihi, kiʻi faingataʻa ke mahino, puputuʻu ʻa e niʻihi, taʻemahino ʻaupito pē ʻa e tokolahi. ʻI he toenga atu ko eni e foʻi talanoa, pea meia Limihai ko ia ʻo lele atu ki he ʻosi ko ia ʻa e tohi ko ia ʻa Mōsaia, kae ʻumaʻā foki ʻetau manga atu ki he tohi ʻa ʻAlamā. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku mahino tokua ʻa e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke mahino kiate kitautolu. ʻA e kiʻi huluhulu ko ia, mo e kiʻi kāpasa ko ia ke tokoniʻi koe ki he uike kahaʻu. Kapau ko e faiako koe ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, ʻoku mahuʻinga ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e kiʻi puipuituʻa pe ko e context ko eni, teuteu ki hoʻo akoʻi ko ia ʻa e vahe 11 ʻi he uike kahaʻu. He kapau he ʻikai ke mahino lelei ia kia koe, te ke ʻalu atu koe mo hoʻo taʻemahino, pea mo hoʻo puputuʻu, pea ʻe toe fihi mo puputuʻu ai ʻa e kalasi ko ia te ke hoko ko e faiako ki ai. Ko e lēsoni mahuʻinga ʻoku akoʻi kiate kitautolu ʻe he vahe 8, 9, 7, 8, 9 pea mo e 10. Ko e lea ko ia naʻe fai ʻe he tuʻi ko Lamonai ʻi he veesi hono 33 naʻa ne pehē ai: Ka ʻo kapau te mou tafoki ki he ʻEiki ʻi he loto fakamātoato moʻoni, pea falala kiate ia, mo tauhi kiate ia ʻi he faivelenga kotoa ʻo e ʻatamai, kapau te mou fai eni ʻa e ngaahi meʻa kotoa naʻa ku lave ki ai, te ne fakahaofi ʻa kimoutolu mei he nofo pōpula ʻo hangē ko hono finangalo mo ʻene faʻiteliha. Pea ʻoku ʻikai ke fakatangata ʻa e fakahaofi mo e mana ia ko eni kia Limihai mo hono kāinga. Kae lava ke fakahoko ʻa e tāpuaki tatau kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, ʻo kapau te ta nofo maʻu pea ngaohi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻOtua ko e Tamai ke hoko ia ko e uho, ko e senitā ʻo ʻeta moʻui, ke muʻomuʻa ia ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo hangē ko ia ko e fehuʻi naʻe fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi: Ko fē ia koā ʻi he ngaahi fekau ko ia ʻe 10 ʻoku mahuʻinga taha? Ko e tali naʻe pehē: Ke ke ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto, ivi mo ho ʻatamai kotoa. Pea hili ko ia pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko e meʻa ia ʻoku akoʻi mai ʻe Limihai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ia naʻa ne fakahaofi ko ia kinautolu ʻi he kuonga kuo muʻa. Ko e meʻa ia te ne fakahaofi kitaua ʻi he ʻaho ni, ke ta ʻunuʻunu pea ta fakatupulaki ha vā mo ha fetuʻutaki pea mo e Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea taimi te ta ʻunuʻunu ai ki ai, te ne ʻunuʻunu mai kia koe pea mo au. ʻOku ne hanga ʻo ʻafioʻi kitautolu fakafoʻituitui. ʻOku ne ʻafioʻi hotau ngaahi hingoa. ʻOku ne ʻafioʻi lelei hotau ngaahi faingataʻaʻia. Ka ʻoku ne tuku telinga mai kiate kitautolu ke ʻohake ʻetau ngaahi faingataʻaʻia ko ia, pea tau tui mo falala kiate ia. Pea tau ʻiloʻi ʻa e taimi tēpile ʻoku ne ngāueʻaki, he te ne tokoniʻi kitautolu. He ʻikai ke loi ʻa ʻene palōmesi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni.